Ya hkying htai gaw, dinghku nta masha ni kaw na e, chyeju dum ga hte, sakse hkam ai lam hpe e, hpawn akyu hpyi ra lam ni hpe mung tsun shana na ahkying ten re, ahkying ten du wa yang, anhte a tsawra hkungga ai Reverend Doctor Ru Zu Bang Hpang kaw na e, akyu hpyi woi awn na re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Ya dai ni awa na i, myit dum hpawng hpe lu galaw ai, nambat langai, Karai Kasang hpe nambat langai chyeju dum ai. Nga ngu yang, dai na, sara ni hpe mung, ndai DKBC ni, hpung masha ni yawng hpe mung, anhte hpe lagu, ndai chyeju, ndai myit dum hpawng hpe, lu galaw ai ahkaw ahkang hpe jaw ai majaw mung, grai chyeju kaba sai law. Ngai hku na i hpa pyi na, ndai chyeju, ndai myit dum hpawng hpe galaw mi wa ai ngu, she i, nye myi kaw hkam sha wa ai hpe tsun dan mayu ai ga rai nga ai. Ngai gaw, alai i, awa hte kaji ai kaw na ngai awa hte lau n htuk ai i, nye wa hte ni de. Hpa myit ta nga, awa gaw, nye nu hpe grai dang sha ngu ngai mu ai. Dai majaw, anu hpe grai makawp maga ai i, anu hpe grai makawp maga, anu hpe matsan dum ai ngai gaw, awa hpe, anu hpe dang sha majaw, n yu ra ai le i, wa hpe, awa hpa galaw timung ngai gaw, kaja n mu mat ai ga rai nga ai, anu hpe grai tsawra ai majaw, anu hpe matsan dum ai majaw, jahku byin ai ten gaw, awa hte chye mu n htuk ai. Yang timung, awa hte ngai, awa hpe ngai ga htan ai, jahku de i, ga htan ai ni mung grai law ai i, hpa ngai hpa hpe myit dat ai ta nga yang gaw, ya ni kasha mai tsawm ya, grai kaba wa sai dai ni, ngai ga grai hten htan wa ai i, ngai shi hpe yu na, ngai dai shaloi ngai dum wa sai, ngai hkum ngai dum wa, hpa dum wa ta nga, aw, awa mung ngai hpe grai yu wa yu kaya na re i, madu kasha, madu shangai da ai kasha. Ngai galoi mung awa hte ngai hte, ndai hku i, manghkang byin, awa hpe ngai chye mi mu n yu ra ai, jahku byin ai shaloi gaw, ngai hkum ngai grai jaw dum ai. Ngai hpa rai timung, teng timung ngai awa hpe, awa hte ngai n htuk ai rai timung, ngai ni wa hpe, atsawm awa hpe, anu pyi mau ai i, awa, anu pyi mau hpa ma tawng nga, ngai gumhpraw shagun ai shaloi, ngai nye nu hpe, nye wa hpe sen 5 shagun yang, nye nu hpe sen 2, sen 3. Galoi mung awa hpe jan jan na shagun ai, wa hpe i. Lam le awa dai majaw mung shaman chyeju hpa rai timung, hpring tsup ai ngu ngai hkum hkam la i, awa dai ngai gade n htuk timung, ngai nye wa hpe galoi mung jan jaw ai, dai majaw, anu ngai galoi mung tsun ai, nang hte gaw la awa hte n htuk ai ngu tsun ai na, dai yang timung, na wa hpe sha gumhpraw jan jaw ai la, anau ni gade mung i, anau ni gade mung i ba mung, kaji ai shaloi awa grai kayat ai majaw, grai kayat lai wa ai majaw, awa mung, aba mung shi htaw, hpakan de, shi daksu jawng ma rai timung, awa de, dagu ga law hkat na shi htaw, hpakan de shi hprawng hkawm mat ra i, dai gaw he shi ba rai timung, awa hpe shi gade myit machyi timung, nye ba gaw, ngai hkum awa hpe ga n htan ai. Aba nchang le i, nye ba kaba htum wa, galoi awa hpe ga n htan ai shi le. Dai gaw mau ai shi, shaman chyeju ya bai du wa timung, shaman chyeju ngu gaw mau hpa re i. Ngai gaw nye ba wa hpe ga htan ai re ai majaw, nye prat mung ngai gaw, grai gaw galaw sha ra ai. Dai hku rai nga ai. Bai yu, nye hku na bai yu ai shaloi le i, nye ba gaw, shi hpa galaw tim shi, shi hpa galaw tim, jak hkak timung shi, hpa galaw tim shi, atsawm shi hte shi byin mai, shi kasha ni mung ya yu, yang gade engineer lawm ai, sarawun lawm ai, dai ya dai ashe gaw dai American dai ashe gaw i, dai ya hpa ta, li tat gaw re ai ni, nambat masum wa gaw. Shan e yawng dai ba, dagu shaman chyeju hkam la ai hpe yu le i, nye ba gaw, nye wa gade kayat timung, shi ga n htan ai. Galoi mung ga n htan ai, ngai gaw ga htan ai wa hpe. Ya i, ya nye kanau, nye kasha ngai hpe, she ba ga, mai tsawm ai i, shi ngai ga htan ai hpe yu ai shaloi gaw na, aw, dai shaloi gaw na ngai ya ndai dai ni e shi aking ga htan wa ai, maning tu ga shi ga n htan ai. Aw, ngai yu ai dai gaw na, aw, ngai shut hpyit ai hpe ngai le kaja awa hpe le, ndahku myit dung bawng galaw na ngai, kalang mi mung n myit ai ngai. Hpa mung awa hpe anhte ni ngai malap taw nga ai. Ngai kaja nang malap taw nga ai. Hpa mung ta nga, shi anu hpe, ya anu grai pyaw ai hpe mu ai majaw ngai myit grai pyaw ai i. Anu gaw, awa gaw, nga timung, anu hpe shi dai gaw, shan la re ai majaw gaw, madu wa hte madu jan, ga law hkat ai hte mung nga ai, ngu yang, i, anu mung hkam sharang ai majaw, awa gaw shi ntsa loi mi, dang sha hkum, anhte kasha hkum mu mada, dai i, dai yang anhte gaw dai hpe n mai jeyang ai rai i, dai yang ngai gaw awa anu na, shi hpe ngai gaw, dai i, anu maga de, makawp maga ai hku na ngai hku byin ai re ai majaw, ga htan ai re ai majaw, aw, ya mai tsawm ngai hpe ga king htan wa shaloi, dai shaloi she ngai hkum ngai dum wa ai, aw, dai shaloi i, awa gaw Karai Kasang hku na ngai hpe shadum ai ga rai sai, nang ngai hpe dai hku i, dai hku ga htan ai majaw, na kasha hpe nang ngai America du yang le ngai gau chye wa i, America kaw nga shaloi, nye kasha ngai hpe pat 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 htan ai, wa yu kya, dike ngai i, ngai pawt yu ai dike i, dai hpe yu na gaw, aw, dai shaloi ngai ni dum na e, awa gaw ngai mara raw i, dai hpe ngai kyu hpyi ai, awa gaw n nga masai re ai majaw ya, Karai Kasang gaw ngai dai hku i, ngai hpe anau ni ba mung shut na re i, ga hku rai tim, n-gup hte n chyip hte timung myit shut na, myit hte myit hku shut na re ai, nye kana ni mung, nye kahpu kanau ni yawng hka hte nye kanau ni mung i, amyu hku anhte anau ni dagu i, dai hku shut hpyit ai mara ni hpe, dai hpe Karai Kasang kaw, dai mara raw ai hku na kyu hpyi mayu ai hku rai nga ai, dai hpe, e le i ya, kadai mung anhte hku i, n byin na matu, rai timung, Karai Kasang gaw kalang ta bai madun ai hku i, anhte hku n rai timung, anhte kasha hku na anhte hpe bai madun ai hku, ngai dai hku mu mada ai rai majaw, ya dai hku awa hpe kalang ta mi dun ai ngu yang timung, dai mara raw kyu hpyi ai hku mung, dai hku mung rai nga ai, ngu tsun mayu ai. Dai ngu yang gaw i, awa gaw, ngu yang, awa amyu ni naw kaja ai, anau ni, ya lahku du lu du sha grai chye gaw, sakse hkam ai e, i, ngai ngai i, anau ni wa awa hte bung nga ai re, anu gaw dai lam ashe lau, shi n chye, shi gaw hpa nu lau, shi gaw nta kaw grau nga ai re majaw, shi gaw, anhte nu gaw shi gaw, lau ga mu, i masha ni hpe grai mu chye a na ai, anhte hte n bung ai i, anhte gaw awa hte bung ai, ahpa dai shaloi, dai awa n nga ma dai shani gaw, dai makoi mayang shani aba sakse hkam ai, myu mi hpe tsun dan mayu i, anhte na awa na hpe tsun dan mayu, awa gaw da, shi dai, aba hpe shi dai Lashu kaw, ashe ndai hpa ta, ndai hpa ta, si wa i galu shara rai nga i, dai hpe, aba hpe shaga la na tsun ai da, kai, nang yu yu, nye ba hpe i, nang yu, awa gara hku galaw ai nga yu, ngu tsun na, shi dai shaloi shi sakse hkam ai hpe tsun dan ai i, nang yu, ngu tsun na, awa gaw dai kaw tsi seng ai mi nga ai da. Dai maga kaw na tsi seng kaw na, arai ni sa mari la, arai sa mari la na, kalang ta, ndai maga de nga ai tsi seng gaw, kalang ta bai sa dut ai la. I, dai gaw kalang ta, amyat kalang ta lu ai nga e, nye ba hpe i, dai hku galaw ra ai yaw, ngu ai e, dai hku ni, anau ni hpe mung gara hku galaw sha ra ai hpe mung, awa tsawm gara hku shakut ra ai hpe, gara hku galaw ya, gara hku mai galaw ai hpe, atsawm sharin shaga ya ai, anau ni hpe, i, kaja lam hpe madun ya ai, kawa kaja re ai, ngu ai ya, ya she ngai kasha lu ai shaloi he, ngai atsawm he hkam sha wa ai re ai, ya dai hpe sakse hkam yu ai, ya i dai Karai Kasang hpe mung, ya kyu hpyi mayu ai gaw, ya awa anu naw nga ai, anu ya, ndai shata gaw asak 85 hpring na re ai, dai ngu yang la, awa nu ya hkam ja na matu, dai na matu, aja wa hpyi mayu ai, dai ngu yang, anau ni yawng hkra de na matu, i anau ni maroi matsat re ai, ya anhte nye bawk i, nye hpu bawk hte nye hpu doi, Mala hte Manaw wa nga masai, nga mai ni gaw lawk nga ai, dai hpe sakse hkam let, ya, mara law let i, dai hpe Karai Kasang gaw kyu hpyi mu ai, yawng hkra hpe chyeju kaba sai law. Kanu kana, sakse hkam let i, akyu hpyi ra lam hpe tsun ai chyeju shakawn ai lam, aten kadun gaw grai hkrak ai hku i, short to the point ai, grai hkrak ai hku, grai lungsing na hku tsun ai ga rai nga ai. Anhte tara hkaw ai sara ni pyi wa dai hku machye tsun ai la, grai madat pyaw le, grai mani ra le, bai myit yawng hpang n ngam mat i, ya gaw hkrak ngam na hku tsun ai le, masha law law a lam kaw, byin wa lam i, byin chye lam, yawng hte gaw ma ni yawng hte kanu wa lapran kaw byin chye lam hpe hkrak sha, myen hku gaw kwing kwing hpawt hpawt i, ngu hkra tsun dan ai. Ndai hku ginla gwi ai ngu gaw, myit malai lu ai a maka hkum na re. Myit malai n lu ai wa gaw, tinang n kaja galaw timung, ngai n kaja ai ngu galoi n tsun ai. Karai Kasang gaw, dai gaw yip da hpe nga, yip tawn da nna gyit hkang da nga jang, galoi myit malai n lu maka hkum na re. Dai majaw myit malai kaja lu na i, shaman chyeju ra nna ndai galaw ngu hpe anhte chye na lu hku re, anhte yawng hpe, anhte yawng hpe, Karai Kasang ga shaga ngu na ni, n-gun jawm na ga, kyu hpyi ga taw. Sumsing lamu na Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, na chyeju hpe anhte shakawn ga ai. Nang chyu ya sumsing lamu kangding kaga hkrum hkrung dum dum mahkra hpe shinggyim masha matu hpan da ya sai. Hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan da ya mung Karai Kasang nang chyu sha re. Dinghta mungkan ga kaw asak hkrung lu na matu wenyi e jahkrung da ya ai. Wenyi e jahkrung tawn da ten daw hta, ra rawng ai lam lama mi mung n nga hkra, chyeju de bau maka Karai Kasang re chyeju dum ai. Dinghta mungkan ga kaw Karai Kasang, shinggyim masha gaw rai nna sa hpan ai shaloi, lasha gaw shi hkrai nga na mai shi matu ningrum ningtau ai lajang ya de ga ngu mu mada let, ngwi pyaw Hkritan dinghku de shangun ai, dinghta mungkan ga hpe jahpring tsup na matu ahkaw ahkang jaw ai chyeju dum ai. Madu Karai Kasang Wa e, anhte tsawra hkungga ai kahpu kawa, Lagawm Bawm Ying, alias U Jaw Nying ngu nna e, dinghta mungkan ga kaw asak 76 ning du hkra, asak sa hkrung lai wa sai. Ma, nshang hkrat ma, marai matsat, dinghta mungkan ga kaw e prat pra shangun ai. Dai kaw na, lahkawng gaw n nga mat wa sai. Dai sha n-ga, chyinghkai kawa rai nga ai shi nan mung, dinghta mungkan ga kaw asak 76 ning hta n nga mat wa sai. Madu Yesu hpe e lai wa sai, shi asak naw hkrung ai ten daw hta, hkumhkrang myit masin wenyi rau naw rai taw nga ten daw hta, Yesu Hkristu hpe hkye la Madu re, Karai Kasang a Kasha re, nye a asak Madu re ngu na, yin la hkap la kamsham nna, tinang shut shai lam mahkra kaw nna, myit malai lu let, myit malai hkalup hkam la sai re ngu anhte chye na ai. Dai rai majaw, shi a asak wenyi gaw Madu Yesu Hkristu a lata kaw rai na sai. Madu Karai Kasang Wa e, dai rai majaw gaw, shi a matu chyawm gaw anhte kaga myit ru lam kaga n nga sai. Shi a matu anhte akyu hpyi ya nna, shi a matu akyu pru na lam mung kaga n nga sai. Rai timung, dinghta mungkan ga kaw shi asak hkrung ai ten daw hta, kashu kasha ni hpe shaprat ai, madu jan, ningrum ningtau jan hpe mung atsawm sha rai nna shi woi awn lai wa ai. Dinghku yak ai hkak lam nga na re rai timung, Karai Kasang Wa, yak hkak ai ten daw hta rai timung, myit ru ten daw hta rai timung, lit gun ang ai bungli hpe shi gun hpai lai wa sai. Dai majaw gaw, shi a magam bungli shi ngut re na wa mat sai re, ya 14 ning ladu hkrum ai ten ladaw pyi rai sai. Dai rai majaw gaw, ya ngam nga ai kun gu du nta masha ni, ningrum ningtau jan, hpunggan nang htu naw nga ai re, Sarama hpunggan nang htu asak naw hkrung nga ai, Karai Kasang a chyeju san san rai sai, 85 ning rai sai, ngwi pyaw hkam ja nga ai, Myitkyina du nta kaw e wa nga ngu na anhte chye lu ai. Dai rai majaw gaw, grau nna gaw shi a matu ngwi pyaw hkam ja chyeju lu la u ga, asak naw galu u ga, ngu na anhte akyu hpyi ga ai. Dinghta mungkan ga kaw asak 100 ning jan du hkra pyi asak lu hkrung ga, kashu kasha ni yawng hte hpe e, akyu law law hpyi ya ai, shaman chyeju ga law law tsun ya ai kanu kana, kawoi dwi matut na shabyin ya mi, ngu na ndai shara kaw na akyu hpyi ai. Dai rai nna, Madu Karai Kasang Wa e, ya shan hku rai nna e, shangai shaprat dat ai ma ni, marai matsat kaw na yawng hte dinghta mungkan ga kaw e, chyam bra mat wa sai, Karai Kasang a laklai mauhpa chyeju rai sai. Kashu ni mung dak kasu, sarawun mung lawm sai, engineer mung lawm sai, American nbungli dap kaw mung magam gun taw mung lawm sai lam chye lu ai. Karai Kasang gaw mai kaja chyeju hte yawng hte hpe e woi awn taw nga ai. Ya Japan mungdan kaw e du taw nga ai, anhte a kanu kana, Lagyawm Ying Wang hte e, America kaw naw rai nga ai, Lahpai Daw Hpang, yan hpe ngwi pyaw hkrit tsam yaw dinghku de ya ai, Karai Kasang mung rai sai, kana nsi nai si shabrai zawn re ma yan naw mung lu sai kabu chyeju dum ai. Ndai zawn re, aten ladaw hta Karai Kasang hpe dum shangun ai majaw ma chyeju dum ai. Dai rai Lapyawng Ying Ze hte daw kawn dai lum yan wa ni hpe mung Karai Kasang pa chyeju jaw ya sai. Ngwi pyaw Hkristan mayaw dinghku de na, kana nsi nai si prai zawn ramma yan naw ni masum Karai Kasang jaw sai re. Shanhte galu kaba gumhpan wa na matu kanu kawa mung ra na re, kashu, kawoi twi ni, kaji twi ni yawng hte mung ra sharawng na re. Ya, Madu Karai Kasang pa e dan jaw gaw, Yehowa Karai Kasang a shaman ai chyeju hpring tsup na matu ra sharawng let akyu hpyi nga ga ai. Ndai lam hta e ya, anhte kanu kana, Lapyawng Ying Wang, Lahpai Jan hku rai nna e shi sakse hkam nga ai. Shi kawa hpe, shi a kanu a ntsa kaw e grai dang sha ngu mu mada nna, shi kanu hpe defense galaw mayu ai majaw gaw, kawa hpe n jaw n dawng lam byin mat ai lam tsun nga ai, sakse hkam nga ai. Madu Karai Kasang wa, nang chye chyalu rai na re ai. Rai timung, shi galaw ai tatut magam bungli hta e shaman chyeju ra nna shi galaw lam gaw, shi a chyinghkai kawa naw hkrung nga ai ten daw hta shi kumhpaw kumhpa jang hpraw ni shagun yang, kanu hta e grau nna kawa grau ahkyak ai ngu ai maka kumla shapraw hku rai nna, chyum mungga mat kaw e hkam la ai madat, chyum mungga kaw na madat hkam la nna, asak hkrung ai maka kumla rai nga ai. Dai hte e kawa dinghta ga kaw naw nga taw nga ai ten daw hta, shan wa n htuk hkat ai zawn re, rai timung, myit masin kraw lam kaw gaw htuk hkat nga ai. Madu Yesu hpe hkye la Madu, asak Madu ngu na yin la hkap la kamsham sai nga jang e, htuk hkat mat wa ai, madu langai sha, myit mada langai sha, myit mang ai lam langai sha, wenyi langai sha, hkye hkrang la lam langai sha kaw e hkawm sa ai majaw rai na, ngu na anhte chye na hkawn hkrang ai. Dai majaw gaw, kawa mung grai myit pyaw myit dik rai nna, dinghta mungkan ga kaw na yup pyaw mat wa rai na sai ngu na dakam ai. Dai majaw shaman ai chyeju matut nna hkam la lu ga, shaman ya mi, Lapyawng Ying Wang, alias Roi Ja ngu ai, shi kawa hpe shut shai yubak mara mahkra hpe hpyi nem ai. Hpa majaw nga yang, shi a kawa dinghta mungkan ga kaw na tawt lai mat sai rai timung, shi asak ai, shi wenyi naw hkrung taw re, shi wenyi hku rai na shi mu mada nga na re. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang a man hta e, ndai lai wa sai ten hta anhte a kanu kana, Lapyawng Ying Wang hte e, kahpu kanau ni yawng hte shut shai kau yubak mara nga dam yang, Yesu Hkristu masang hta anhte hpyi nem tawngban nga ga ai. Shanhte gaw malai anhte kyu hpyi nem tawngban ai yubak raw dat kau nna re hpe anhte mung kam nga ga ai. Dai rai majaw gaw, dai shaman ai chyeju hkam la u ga. Ma ni e nanhte a kanu yan kawa hpe dai madu hta madat mara nga mu ngu mungga wa ai hte maren, dai dingman ai lam ntsa kaw e kanu kawa ni hpe hkungga chye ai, tsawra chye ai, Karai Kasang a sharawng awng ai hku rai nna, mungga de nhtan nshai hku rai nna, woi awn ai hpe madat mara hkan sa jang, shaman chyeju lu ngu mungga kaw wa ai. Dinghta mungkan ga gaw asak lu na re nga mung tsun sai, dai chyeju dik wa u ga. Nga mu nga mai shaman chyeju lu na ngu mung dik wa u ga, akyu hpyi ai. Dai na e, shi a kahpu gaw, Yinhchang gaw, Lauban Yinhchang, Sut Du Yinhchang shi, kawa gade ram hta timung shiga n htan ai, nga majaw shi a asak hkrung lam hta e, tsut tsut rai nna, naw wa npu ba sha, lu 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 sha nna nga mu nga mai chyeju hkam la hpe mung, sakse hku na htawng madun nga ai. Dai chyeju yawng hte ntsa hta dik wa u ga, shaman ya mi ngu na ndai shara kaw na kyu hpyi lu nga ga ai. Ma ni yawng a ntsa hta shaman ai, ya ma ni, kashu ni, kasha ni, shu mashi shu masha yawng hte a ntsa hta mung chyeju hpring tsup u ga. Ya ndai Madu Yesu hta yup pyaw mat masai, anhte kaji kawa ngu na e, Lapyawng Pawm Ying alias U Jaw Nying ngu ai a asak hkrung lam, Madu Yesu hta rai sai rai timung, Madu Karai Kasang wa myit dum akyu hpyi ngu gaw shaman chyeju ra nna e, hpyi nem tawngban mayu lam nga majaw mung ndai galaw re ai, Karai Kasang mung na sai, dai rai majaw gaw, shaman chyeju jaw gaw kanu kawa gaw n re, rai timung kanu kawa maga, kanu kawa hpe galaw ra lam mahkra hpe, Karai Kasang ra hku galaw sai nga jang, shaman chyeju Karai Kasang kaw na ru jaw bun na ngu hpe ndai hkrak sha kam ai, dai chyeju dikwa u ga, ndai sara kaw nang tut na akyu hpyi mi lu nga ga ai. Madu Karai Kasang wa e, dai rai na, ndai dum nta hte seng ai shanau ni law law naw rai nga, shanu ni law law naw rai nga, ndai ni yawng a ntsa hta shaman e chyeju jaw mi, gugu ra ra shaman chyeju hkam la lu ga, myit dum akyu hpyi ai shaloi, lai wa sai ten daw hta galaw shut kau lam ni mahkra hpe mung bai myit dum matut na tengman ai chyeju lam mung kaw chye hkawm chye sa lu na matu mung, sharawng awng ai akyu hpyi nsen mahkra hpe hkap la na shaman ai myit, ngai hpe shaka mi ngai htan na, ngai kaw hpyi mi ngai jaw na ga sadi jaw Madu Karai Kasang re, dai majaw dai chyeju shanhte a ntsa hta dikwa u ga, ndai anhte kaji kawa, Lakyau Mi, Bawm Ying alias U Jaw Ning hpe e myit dum nna, akyu ara hpyi ai ndai lamang a majaw, chyeju hpring tsup ga, ndai lamang galaw majaw yawng mat ai lam n rai ga, mai kaja lam hta lani hte lani karawt shaw la zawn ai na rawt jat lu u ga, galu kaba wa mu ga, chyeju hte hpring tsup u ga, kashu kasha, ningrum ntau hte kashu kasha, shu mashi shu masha, yawng hte ntsa hta chyeju hpring tsup lam rai lu ga, ngu na ndai shara kaw na akyu hpyi ai. Kani ndai shara kaw sa du zu nna, akyu hpyi ai hta shanglawm taw nga ni yawng hte hpe ma shaman ai mi, nawku hpung masha yawng hte hpe mung shaman ai chyeju jaw mi, mu la, na la, chye la lam mahkra gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan dawng lu lam rai u ga, chyeju jaw mi, akyu hpyi nga ga ai. Ngwi pyaw shami, kabu gara shami, ra lam mahkra hpe jahkum tsup ya mi. Anhte hpe tsawra ai, dinghta mungkan ga gaw asak hkrung shangun ai sha n-ga, asak wenyi hpe bai dawm la lu ai hkawhkam mung Madu Karai Kasang nang kaw sha rai nga, nang chyu sha re, yawng mayawng a daju Madu Karai Kasang nang re hpe myit dum nna, chyeju shakawn let akyu hpyi nsen mahkra hpe hkap la ya nga sai ngu kam ai. Ya asak hkrung ai mungga mung hkam la na re, jawt rau mi nang nan mungga hpaw madun ya mi, chye na hkawn hkrang lu ga, shaman ai chyeju jaw mi, ra mahkra hpe jahkum tsup ya mi. Dai hkye hkrang la lu Madu Yesu masang hta chyeju shakawn hpyi ap nawng ai law. Amen. Yang yin htan hta e gaw, kawa mahkawn hte e, yup tai mahkawn hte shakawn na hkying dan e. Chyeju dum ai Wa, anhte akyawm nga, ndai myit dum akyu hpyi hta, ndai dum, ndai myit dum hpyi yawng hpe, anhte n-gun jaw ga tsun yu ai. Chyeju kaba sai, ya ahkying dan hta e gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, n-gun atsam jaw nna, ahkying dan re, anhte sagu reng wa re wa, Dr. Lazu Tawk Hkawng kaw na e, hkrai hkam jang na re ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, dai ni gaw, anhte mungga hpyi n tsun shi yang i, sakse hkam ai hte nan anhte hkam la lu lam i, sharin la lu lam hpe hkum tsup sai ngu na kam ai hku re. Ya anhte tsawra hkungga ai, kaji kawa ngu saga le i, shi nga mung n nga mat wa sai, Rim Jaw gaw, shi dinghta mungkan ga kaw 76 ning ting sa nga lu ai, Karai Kasang chyeju re. Shi mung kanu kawa lu na re, dan na prat pra wa re. Rai jang e, shi mung kashu kasha bai lu ai. Ya kashu kasha ni mung matut na kashu kasha dagu rai na, tsang hte tsang dagu yu wa gaw re. Rai majaw, dinghta mungkan ga kaw kanu n lu ai gaw, kawa n lu gaw kadai n nga ai, kanu n lu gaw marai hkawng nga ai. Kanu n lu gaw kadai re ta nga yang, Adam hte Ewa yan gaw kanu n lu gaw nga ai. Rai timung, kawa gaw Karai Kasang re i, kawa gaw lu ai. Dai majaw, kawa hpe Karai Kasang gaw ahkyak tawn da ai. Ya nkau mi gaw, num ni grai zet ai ni nga re. La ni hta e dawng hkawng masum mali ting zet nna e, dinghku hpe woi awn ni nga ai. Rai timung, yang e, anhte na kanu kawa e, ya kaji kawa lai, Lagawm Pawm Yin gaw ngai shadu ai. I, shi ningrum ntau gaw, kadai re ta nga yang, Hpunggan Nang Htu re, tsi sarama kaba re, Hpunggan Nang Htu re, ndai hkabai shi jan n re. Ndai ni kadai ni re ma ta nga shaloi, Manmak du kasha ni rai ma ai. Manmak kaw e, Manmak du marai masum nga ai. Langai mi gaw, Kawng Hpung du, langai gaw, nang tsun ai. Manawng du, Kawng Gaw du, ndai masum rai nga. Dai majaw jahtum du hku rai na e, nga jahtum ai gaw, Kawng Gaw du rai sai. Kawng Gaw du wa hkun hpung nga i, ngai ma, shi hte naw hkrum ai, ngai ma grai tsawra ai. Nye mayu wa rai nga wa i, ni hku rai. Dai majaw shanhte yawng hte gaw Manmak du kasha ni rai ma ai. An wa ni a kanu gaw, kawa gaw, Kawng Hpung du rai nga. Manmak sha re, Kawng Hpung du, Kawng Gaw du, hpa baw da myit tsun ai, Manawng du, ndai du masum re, dai kaw na prat wa ai myit re. Rai jang, Labaw Tsun Kan gaw dai hku re ngu, dan na sarama, shalai, anhte Doctor Zau Lat nga chye gaw i, Doctor Zau Lat jan gaw, Hpunggan Nang Roi re. Ya ndai, anhte na kaji kawa i, Lagawm Pawm Yin jan gaw, Hpunggan Nang Htu, sarama kaba Hpunggan Nang Htu re, Kunlung kaw e sarama kaba galaw wa re. Shi kaw na sharin la lam ngai ya shi dang sha ngu gaw, shi hpe dang sha katut ai ngu gaw i, ngai chye na ai. Rai timung, shi Karai Kasang mungga gun ai i, grai mau ai yaw. Ngai shi kaw na sharin la na, kalang sha nang gaw htaw gaw ngai n hkrum hkat ai, nang Japan wa hkrum ai shaloi hpa baw tsun na ta nga yang. Ya, aja i, Ying Wang hpam jaw shi kanu hpe protect galaw mayu ta nga, dai myit su ai kanu lu majaw re. Grau ngu tsun ai ta, ngai sharin shaga nga, grau ngu tsun ai ta nga. Myen hku tsun ai, shi tsun ai gaw, mi chyan chyan nan tsun ai re, grau ngu ta nga, shi gaw, Manmak kaw, ne, Kunlung kaw sarama kaba galaw la. Rai shi ntsa na ni shi grai dang sha na hku nga. Gossip tsun rai jang she, shi tsun ai, shi gaw shi manang ni hpe tsun ai, မင်းတို့ ငါ့အကြောင်း မကောင်းတဲ့အကြောင်း ပြောပြီးတော့ မင်းတို့ သိပ်ပျော်ပြီ မဟုတ်လား။ ဟာ မင်းတို့ပျော်ရင် ငါတော့ ကောင်းကြီးခံစားရပြီ။ ဟုတ် n mau i da la. Ya nang gaw anhte, nang gaw kanu wa ni anhte nga ai, ga chye tsun ai ni, gossip grai galaw ni grai nga ai. Shaloi gossip tsun jang, anhte i pyaw, grai pyaw ai. Rai jang, Manang wa hpe gossip tsun na grai pyaw jang, dai tsun katut wa gaw chyeju lu sai. Aga. Ngai ndai wa yaw, ya, aja na kanu le, yin te hte yin wa nga kanu ngai, ga hkaw dai ngai ya tsun dan ai dai ngai kalang ta, mungga kaw na ndai shi wa, tatut galaw jan rai nga, ngu nga, kalang ta ngai chye mat sai. Gara kaw da, mungga kaw e, Mahte daw kaba 5 kaji 11 kaw, dingman ai majaw, Madu Yesu i tsun ai, nye a majaw, nanhte hpe masha ni masu ai hku hkan nna mara amyu myu shagun da myit dai shaloi, nanhte a lu manit dai. Kabu nna pyaw pyaw rai nga mu. Kaning rai nme law, sumsing lamu hta nanhte a shabrai kaba nga lit dai ngu ndai mungga hpe, anhte kanu kana, lagyaw bawm yin jan i, sarama kaba shi tsun dan ai le. Shi gaw gade rang chye hkam sharang na sha da, kam sharang a da ngu hpe ngai dai kaw na shin la. Dai majaw aja, yan nau ni gaw aja kaw na grau na gaw, yingwang kaw na mu ai shaloi gaw, shi kanu hpe dang sha ai, shi kanu gaw dingman ni kaw tsap taw ai, grai sumnung taw nga gaw shi kawa e, ga ja ja rai, shaga na nga ya, yingwang awang, aja mung ga i ja rai, grai ja ai, ngai shadaw shi kawa kaw na raw rai na rai shadu ai. Shaloi gaw, shi kanu hpe dai hku dang sha jang, dai hku ga shaga jang, dang sha hku mu jang, protect galaw, protect galaw kaja ai, rai timung, Karai Kasang galaw ya gaw perfect re. Masha galaw gaw, myit dai gaw jaw ai, rai timung, hpa baw rai nna jaw na zawn shadu ai, rai timung, perfect gaw n re, dai hpe anhte shin na ra. Rai jang gaw, ya anhte a kaji kawa mung, ngai, shi na in detail i, guji guyang ngai n chye. Rai timung, ngai mau langai nga gaw, gara hku, lagyaw bawm yin gaw, u chyaw nyin byin mat ai i, chyaw nyin na, gara hku byin mat ai i, dai mau ai. Rai timung, ngai mana i san dat ai, aja e san dat ai, ngai e sa san ni nga ai, gara hku byin wa ta nga. Rai timung, ngai n chye htai, dai majaw ngai san dat ai. Shi mung yak yak hkak hkak rai na i, masha ni a nta gaw, Myen sam ni a nta gaw kaba wa ai, rai nut re ai. Shaloi she Myen ni hku na gaw, bawm yin ngu hpe i, grai shaga yak ai da. Bawm yin ngu grai shaga yak jang she, chyaw nyin ngu na shi mying kau ya nga. Dai hku shaga kau da. Dan jaw, ndai jahtawng htu da ai mying gaw chyaw nyin n re. Dan jaw, Elias ngu na ga da gaw grai jaw sai. Dai hku yaw. Dan jaw, shi original mying gaw bawm yin re, i, lagyaw bawm yin. Dai majaw gaw, shi mung yak yak hkak hkak rai masha ni a nta kaw e nga nna jawng lung kaba wa nga jang gaw, ngai mung dai zawn re hkam sha lai wa yu let i chye ai. Dai majaw gaw, grai hkam sharang nna rawt jat wa rai na re. Dai majaw, ma ni hpe e daram ting i, daw hkra marai matsat i ting, lu shaprat hkra ra na galaw ma, shi mung grai hkam sharang wa na sai. Rai timung, Htawra de grai hkam sharang jin na, nang nta gaw pau poi mung gaw she n nga na rai. Dai gaw rai na re. Rai timung, kawa ni gaw chye. Gara hku rai ta nga yang, n-gup hku gara hku tsun ai rai timung, ga htan ai hpa law nga tit gaw, ndai jan kaw e, ndai ma, ndai kaw i, ndai wa kaw, myit kaja rawng ai i, n rawng ai i ngu gaw, kawa ni gaw chye gaw. Ngai nye kasha ni marai mali re, dai chye. Ga ahkying htan ai i, rai timung, myit kata kaw gaw hpa baw rawng ai ngu chye, dai hku re. Dai majaw Karai Kasang gaw dai hta grau na, Karai Kasang gaw yawng hpe myit masin kaw yu re. Dai majaw langai mi anhte gaw sharin la, chyeju hkam la ra na matu dai ni tsun ai re majaw, nang gaw anhte sharin la ra lam gaw, kawa hpe masha gaw ahkyak n tawn timung, Karai Kasang gaw ahkyak tawn ai, dai hpe, ndai Bu Hkawm laika kaw e daw kaba 30 kaw anhte hti yu yang, kasha ni da, nta kaw nga ai lasha ni gaw, Karai Kasang a man kaw lai, kanu kawa hte naw nga ai shaloi, ngai ndai galaw na re, ndai hku galaw na re, ngu na dawdan ai rai yang i, mung, kawa gaw hpa n tsun jang, hpa n ra dai Karai Kasang dai gaw shagrin nga sai. Mahkawn ma ni hte madu jan ni gaw num ni re ai i, Kawa a man kaw mung, Karai Kasang a man kaw lai, ngai ndai galaw na re, ngai ndai wa kaw e num wa sa na, ngai ndai jawng lung na, hpa galaw na, ndai su lam i galaw na ngu nna Karai Kasang kaw ga sadi jaw da sai rai timung da, Wa e, ngai ndai hku ga sadi jaw da sai law, nga tsun yang, kawa gaw tsin sha rai na e nga ai rai yang gaw, bai bai ni chyin di 1000 ta nga n jaw ai. Hpa gaw zim sha nga jang gaw, myit hkrum lawm sai ngu rai da, Karai Kasang sawn ya da yaw, kawa zim sha nga majaw. Rai timung, na hta rai shani kaw na jang, e, ma dai n mai, n mai yaw dai n mai, ngu na kawa pat shingdang jang gaw, Karai Kasang gaw, shi Karai Kasang hte ga shaka tawn da sai rai timung, dai hpe shaprai kau ya, shaprai kau ya. Dai majaw Karai Kasang a man kaw kawa ni ahkyak ai, Karai Kasang ahkyak shatai ai, masha n shatai timung Karai Kasang shatai ngu ndai lachyum rawng ai. Dai langai. Dai majaw Karai Kasang ahkyak shatai hpe anhte shinggyim masha ni mung ahkyak shatai lawm ra. Dai hku rai. Shaman ai ga mung, kanu ni mung grai kam shaman ai i rai. Shaman ai kaja. Rai timung, lata sharawt na e shaman na hpe, Karai Kasang jai lang ai, grau nna e sasana sara kaba ngu ai, kasa Pawlu ai. Shi kaw Chyoi Pra Wenyi shadu na rai jang, num ni gaw da lata sharawt na e akyu hpyi shaman na hpe ngai n ra nngai. Dai hku tsun ai yaw, dum nna lu, dai kawa ni hpe Karai Kasang shagrau hpe tsun ai. Rai na, langai naw nga ai. Abraham gaw ala i rai, Sara gaw num rai. Shaloi e, Abraham gaw shaman ai ga e, Abraham chyu sha tsun ai. Sara shaman ai ga shi n tsun ai. Hpa majaw rai, shi num re, n shaman ai. Dai kaw na e, Abraham kasha gaw Isak, Isak a kasha gaw kadai rai? Yaku ni i, marai gade rai manta? Yu, Isak a kasha lahkawng re, rai shaloi gaw Isak gaw la rai nga ai. Shi a madu jan gaw Rebeka re ai. Shaloi e, Yaku hte e Esau lahkawng re, dai hpe ya a ja tsun ai zawn, myit yu ga ai. Karai Kasang gaw kadai hpe tsawra da aw? Yaku hpe tsawra ai. Esau hpe e ngai n chyu nga tsun ai le i? Karai Kasang hpa majaw du tsun ai. A mau nan yaw. Rai jang gaw yu sa, yu, rai jang e, Esau hpe e tsawra ai gaw, ngu saga, rai jang e, kanu gaw Yaku hpe grai tsawra. Rai na, wenyi sai hpulat aya e, woi mat, la mat wa rai shaloi mung, hpa baw rai ta nga yang, ya shi e, Isak gaw kaba wa sai, myi pyi hpung wa sai la, asak kaba sai. Shaloi gaw, ma e, kadai hpe tsun ai rai? Hpulat hpe tsun ai, hpulat kadai rai? Esau rai taw majaw, Esau hpe e, shat mai, mu mu mai mai, naw lajang ya le, nang e wa shaman ya de ga, ngu tsun ai. Kadai tsun ai rai? Isak tsun ai. Isak tsun ai. Dai majaw Isak tsun ai hpe kadai kaw bai du wa ta nga jang gaw, Esau gaw shan sa tam sai wa. Tam mat wa rai shaloi kawsi nai. Rai jang kawsi shan tam taw nga ten daw hta, dai ga gaw kadai na la rai? Rebeka madu jan na la sa na nga, dai jang gaw shat mai ni a tsawm shadu na she, Yaku hpe Esau gaw mun kap ai nga n rai, mun kap ai palawng ni hpa ni jahpun ya rai nna e, shaman chyeju wa hpyi u nga galaw dat ai ni? Shaloi Isak gaw shaman dat sai. Esau re ngu na shaman ai le, hpulat re ngu na shaman ai le, rai timung re i, Mano kaw wa ang ma ai. Mano kaw hpa majaw ang ma ai? Yu, Esau gaw shan tam hkawm sa shaloi du shawng nnan ai si pu ba wa shaloi hpa baw galaw rai, hpulat aya hpe loi loi sha du hkya kaw nai, nai hku galaw. Karai Kasang gaw dai hpe shi chye ai. Dai majaw gaw Karai Kasang gaw, dai Rebeka hpe jai lang na le i, Yaku hpe shaman ai hku galaw dat ai na. Dai majaw, Karai Kasang a myit gara hku rawng ai, Karai Kasang gaw dai Isak a myit masin kata kaw hpa baw rawng ai hpe i chye ai. Hpunglat aya hpe Karai Kasang gaw manu shadan ai ngu hpe chye majaw, Isak mung magam, shi a kasha magam nga, Esaw hpe manu shadan ra chye. Dai galaw rai timung, shi nan dut hkya kau ai, Karai Kasang manu shadan ai hpe, Esaw gaw manu n shadan ai. Shat mai wan mi hte dut hkya kau i, la anhte ga ahkyak dik ai gaw, anhte kanu kawa ni mung rai sai, ma lu na ni re, ma n lu ni mung re, anhte ma ni mung hpa baw rai ta, n-gup kaw na prak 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 nga tsun, ya, mai tsawng gara lu masada, ya, ahkyak e tsun nga ai jang, yaw, dai hku rai na tsun rai jang, shaman chyeju gaw ren gaw lu ai. Rai timung, hpa baw rai ta nga yang, chyeju n bung ai. Dai hpe tsun ai, shaman chyeju gaw galaw la ra gaw lawm ai. Dai hpe mung anhte mungga na sai le, dai hkrak ai i, dai ni mungga tsun ai. Dai hku re ai. Shaloi gaw kai, kawa i, kawa gaw Esaw hpe, Yaku gaw, Isak gaw ya, Esaw hpe shaman ya na, nga na re yang, na wa shaman yang, na wa n shaman tim hpan ra, Rebeka gaw, kai kai wa mi, wa rit. Yaku hpe i, nu shaman ya de ga ngu galaw ai, n galaw ai, hpa majaw shi numsha re. Dai majaw kanu ni ma shangai ya ahkyak dik re, hkrai manu shadan ra, kanu re, kanu lawm yang dinghta mungkan ga gaw ma n mai rai. Rai timung, Karai Kasang ahkyak tawn ai gaw, hpa baw rai ta nga yang, ndai ma gun ai gaw la, ma shangai gaw nu, dai hku she. Ma gun ai gaw hpa baw taw? La. Ma shangai gaw nu. Hpa majaw ma gun ai la ni gara kaw gun lu wa ta? Nshang hkrat ma nga, nshang kaw gun lu wa ta? Dai majaw la ni gun yu wa, ma gun yu wa ai hpe kan tit tit rai na, Punjabi zawn i, n mu ai shinggan hku, nshang kaw gun yu ai. Dai nshang kaw gun yu wa ma ni tum hpe le, la sha ni na ni tum hpe, kanu a kan kaw, num ni kan kaw du jang she, ma byin wa nna, num ni gaw ma shangai ya. Dai majaw shi ren gaw shi hte shi nga ai. Ndai gaw anhte shinggyim masha ni galaw la ndai. Karai Kasang shi nan masat tawn da sai re. Dai majaw gaw, anhte ndai hpe dum ra ai, aja dai hpe shi dum chye wa nna, shi n dum shi kaw na pyi gaw kawa hpe nambat langai tawn ra ngu shi chye nna, nang kaw na jang gumhpraw shagun jang, gumhpraw kanu hpe sen 3 shagun jang, kawa hpe gade shagun ai law, sen 5. Yaw, aja galaw taw gaw, jaw taw nga sai le, n rai i? Shaloi kawa hpe lai wa sai dan na, n dum shami shi, ninghkap na, kanu hpe protect galaw na, makawp maga ngu galaw di pyi gaw, myit masin, aja na myit masin gaw, kawa hpe gade tsawra ngu, Karai Kasang gaw mu taw nga, chye ya taw, kawa ma chye. Dai rai majaw, shaman chyeju lu ai. Japan mungdan kaw, anhte TKBC kaw, lungseng, nhprang rai sen hpaw da gaw, yaw shan nau hkrai rai nna, Yingwang hte Yingze yan nna, shan nau ni, chyeju ngu dai hku hkan ai. Dan na dai lungseng hkun hpe madu na nan woi galaw taw nga gaw kadai rai? Tsun yu gaw ya, kahpu i, kadai ta gaw, Sadu Yin Chang gaw dai galaw taw nga. Ndai hku rai na sa wa. Dai majaw shaman chyeju gaw, n du gaw n nga. Rai timung, mi tsun ai ya ga shaga shaloi lai, ahkyak dik ai hpe ga shaga shaloi, ndai n-gup ga n dat na matu ahkyak ai. Dai gaw kaja hku tsun ra. Dai majaw shaman chyeju ga hpe anhte chye hkam la ra, dai hpe e n-gun jaw mayu ga ai. Ngai dai majaw gaw, ya dai ni gaw aja ahkyak dik ai yan nan nau ni i, ndai myit dum akyu hpyi galaw lam gaw, hpa baw majaw galaw ta nga yang, shaman chyeju hkam la mayu nna re nga majaw gaw, shaman chyeju jaw na gaw Karai Kasang re. Rai timung, Karai Kasang woi la sai rai nga, anhte a kaji kawa i, Lagyawm Bawm Yin gaw, shi a wenyi law hkrung taw ai. Masha si gaw gumhkrang sha si mat wa, rai timung, wenyi law hkrung taw ai. Wenyi hku na gaw mu taw nga ai. Dai rai majaw gaw, grai mau nan re ai. Dai majaw shi anhte nang gaw hpa muk galaw taw nga nga, dai ni hkrak sha shi mu taw na re, nga taw na re. Dai majaw, anhte ndai magam bungli galaw gaw, chyeju hpring tsup na matu galaw re nga majaw, kawa hpe shagrau sha-a ai magam bungli i, re majaw gaw, ndai chyeju n lu la gaw, n nga na re ngu hpe, anhte ndai hku hkrak sha lai na, chye na hkawn hkrang ra ai. Dai majaw, Madu ya dinghta mungkan ga kaw shinggyim masha gaw, gara kaw na sa na gara de, gara kaw na sa wa na gara de wa na rai nga, dai hpe chye ra. Shi na destination, starting point gara kaw re, dan na she, finishing i point gaw gara kaw re, dai chye ra. Yawng hte gaw Karai Kasang kaw na hpang ai, yawng gaw Karai Kasang hte bai wa ra. Dai majaw, wa ai shaloi anhte hkumhkrang hkum tsawp, ndai gaw dinghta mungkan ga shinggan da re. Rai timung, wenyi hkumhkrang gaw htu de du na, ndai lam re. Ya dai majaw, ngai gaw tut nawng e tsun ai, anhte galoi mung dum na matu gaw, hpa baw re i nga shaloi, masha gaw, Adam, Karai Kasang gaw ningpawt ninghpang lai gaw, Adam hte Ewa yan hpe i, shi a hkrang sumla hte maren, hkrang bung sumla hte maren hpan ai. Lasha numsha kadai hpe shawng hpan ai n tsun ai, ningpawt ninghpang daw ba langai gaw. Rai timung, 2 kaji 7 kaw du shaloi, anhte galoi mung tsun sai. Wenyi kawut bang ya jang she, shinggyim masha gaw hkrung nga ai myit masin rawng ai masha tai wa ai. Dai ma la i num i n tsun shi ai. Rai timung, wenyi pru wa du wa jang she, hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai masha tai. Dai jang, wenyi e jahkrung tawn da re majaw gaw, wenyi du shang wa jang she masha ngu re. Wenyi bai pru mat wa jang gaw, masha n rai mat sai. Hkum tsawp sha nga mat ai. Dai majaw, ndai lam hpe anhte shinggyim masha ni n hkawn hkrang ai law ai. Gara hku re ta nga yang, hkum tsawp kaw nna, ya ndai hku tsun ga gaw, taw dai hku nga jang gaw, hkumhkrang gaw ga yun kaw nna sa wa ai. Dai jang gaw, wenyi gaw gara kaw na la, Karai Kasang kawut bang ya majaw, Karai Kasang kaw na re. Myit masin gara kaw na pru wa ai. Yaw, myit masin ai. Dai majaw, hkumhkrang hte wenyi pawng dat ai shaloi she, myit masin ngu ai pru wa ai, hkrung wa ai. Shaloi asak jahkrung ai gaw kadai re ta nga, wenyi re ai. Yawhan daw ba 6 kaji 63 kaw hte tsun ai. Wenyi chyu sha asak jahkrung ai, hkumhkrang gaw hpa lam n la. Ngai nanhte hpe tsun ai mungga gaw, asak mung re, wenyi mung re, n nga i. Dai majaw gaw, wenyi, nsoi nsa kawut bang gaw, wenyi kawut bang ya, dai wenyi gaw, gara kaw sha mai shanu wa ta nga yang, shinggyim masha a asai kaw sha mai shanu ai. Dai majaw, asai kaw wenyi mai shanu ai re majaw, asai gaw asak n re. Asai gaw asak jahkrung ai wenyi shanu taw nga ai re. Dai shara, dai asai i, dai asai kaw e wenyi du shang wa shaloi, asai gaw kabrawng wa ai. Kabrawng wa hpe e sai shamu wa ai, ngu tsun ai. Sai shamu wa jang she, dai sai shamu wa ai hpe masha gaw hkrung wa ai, sai hkawm wa ngu tsun ai majaw, sai hkawm wa ai. Shaloi gaw wenyi du shang wa jang e sai shamu na, sai hkawm na hkumhkrang ting hkawm wa hpe she, masha gaw sai hkawm sai nga jang hkrung wa ai. Masha langai mi malap taw nga hpe yu yang, ndai gaw chyasi si sai i, hkrung ai i ngu lata kaw sa chyu mayu shaloi, tik, tik, tik nga na sai hkawm taw nga jang, gara hku nga rai. E, la ndai gaw nawk hkrung ai, dai hku she re. Dai majaw dai gaw, bawnu de du mat sai nga jang, dai sai hkawm le, hkumhkrang kaw hkawm na bawnu de hkawm du shaloi, hprang wa ai ngu, hprang wa hpe myen hku gadi re la ai. Dai ngut ai hpang she hpa baw rai, chye myit mang wa myit masin ru ngu ai byin pru wa. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrung taw nga gaw, nang ngai kaw naw hkrung taw nga gaw, Karai Kasang anhte hpe kawut bang ya gaw, wenyi anhte kaw naw rawng taw nga ai. Ndai wenyi rawng taw nga shaloi, wenyi e asak jahkrung tawn da ai ten ladaw hta anhte hkrung ai re. Hkumhkrang myit masin, wenyi myu masum ndai pawng taw nga ai. Lani mi na nhtoi hta ya anhte a kaji kawa e, lajawng Bawm Ying kaw na wenyi pru mat wa ai hte maren, anhte kaw na mung pru na re, pru mat wa ai. Shaloi masha n rai sai. Hpa baw law mat ta, myit masin ma law mat ta, wenyi pru mat hte myit masin gaw law mat wa sai. Hpa baw sha ngam da ta nga, hkum tsawp sha ngam mat ai. Dai hkum tsawp ngam mat ai hte si mang ngu tsun ai, masha ngu n tsun ai. Dai majaw shinggyim masha kaw hkumhkrang myit masin wenyi myu masum nga ai gaw, manu dan dik htum ai gaw wenyi re ai. Dai wenyi gaw galoi n si ai. Dai majaw wenyi naw hkrung taw ai majaw i, anhte kaji kawa gaw, ya dai ni anhte ndai hpa baw galaw hpe shi naw mu, dum taw na re, mu taw na re, chye taw na re. Dai majaw anhte akyu hpyi ai lamang ndai hku chyeju lu la na hte seng na i, kaji kawa ni hpe, grau na kawa ni hpe dai i, dai hku rai na myit dum na akyu hpyi ai ngu ai gaw, shi hpe shagrau sha-a ai i, magam bungli re ngu ai hku chye na la nna, n-gun la ga. Dai majaw anhte akyu hpyi ai lam, mungga madat hkam la nna, dai wa sai ten hta anhte n dum shami rai na kawa ni hpe, nang hpa shum, shum tawt hpa n chye a laga, nga nang n tsun ma i, ma ni le, grai chye dum ma ni le, anhte zawn ai ma naw re ai tinang, dai hku rai sa gaw, rai timung, hpa baw rai ta? Kanu kawa ni n nga yang, tinang gara hku mai nga ngu hpe dum ra ai. Dai majaw ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu. Dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Dinghta mungkan ga kaw e asak lu na, nga mu nga mai shaman chyeju hkam la na, dai ta? Kanu kawa ni matsun ai n re ai, Karai Kasang shi nan matsun ai. Dai majaw Karai Kasang jaw da ga hpe anhte hkan shatup sa wa shaloi, chyeju hpring tsup ai lam re. Ya ndai zawn na shalan pran ai i, anhte myit dum akyu hpyi ai lamang galaw gaw, ndai lam hpe sumru yu nna, anhte gram ra lam hpe bai gram i, gram kau rai nna, tengman ai chyeju lam maw gaw hkawm sa ra ai. Hkumhkrang myit masin, wenyi myu masum naw pawng taw nga shaloi, anhte kanu kawa ni le, naw hkrung taw nga ten law hta, galaw ging nga ai lam magam bungli, hkungga ging ai magam bungli, hkungga ra ai. Rai na e, hpa baw naw rai na rai, jaw sha ra hpe e, jaw sha ra ai, bau maka ra hpe ten ladaw hta e, naw sha ten ladaw hta, mai jaw sha. Ya gaw, ya anhte kaji kawa, lajawng Bawm Ying i, shi n nga mat wa sai. Shaloi shi hpe, wa e, ngai sha, nang e, nang e, nang e, ngai wa, nang e, grai tsawra ngu na jaw sha du sha na i, n sha sai. Dai majaw aten ladaw nga ai, ndai aten ladaw hpe n mai shalai kau ai. Hkrap sha rai na galaw ang ai hpe anhte galaw nna, Yehowa Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam la ga, myit dum akyu hpyi ai ngu ai lamang gaw, dai zawn ai hkam la lu jang gaw, tatut anhte a asak hkrung lam hta hkrang shapraw sa wa shaloi, chyeju hpring tsup na re, Karai Kasang ra a lam rai jang gaw, shaman chyeju gaw Karai Kasang kaw na sa wa, Yehowa a shaman chyeju, nga mu nga mai tsun ai dai hta yawn hkyen hpa n lawm ngu chyeju dik wa u ga, mungga madat hkam la ni, kanu kadu madam shan yawng a ntsa hta chyeju hpring tsup na u ga law. Chyeju wa sai, ya hkying dan hta e gaw, shana ra lam hpe e poi up mi kaw na shana mat na re. Chyeju kaba sai, dai ni anhte a ji kawa, Akyawng Kaw Ni hpe myit dum na i, dai n-gun apoi hpawng i, Karai Kasang a nang hte tawngban ai i, kasha ni kaw na tawngban hpang gaw, anhte mung ga mung lu dat na sai, grai chyeju dum ai, grai chyeju kaba sai. Bai anhte ndai shana na gaw, anhte lusha matu sha rai na re i, lusha matu anhte hpang de ndai dawng sha hku n re sha i, hpang de anhte shara lahkawng tawn da na re, dai shara lahkawng gaw she anhte tan si sanit hku na i, ndai hku hpyi hku bang la na, ndai shau ndaw de, dai hku let dai hku i, sha na hku re gaw, hpang de i shara lajang da na re, dai gaw sha, ba na lai, anhte pawman galaw hku sha rai na re gaw, yawng hte sha naw yawng ni, ngu ma i, da, shi, kashi, kasha ni hku na nang special shadu da ai, dai hpe mu ma mai, chyawm sha na hkam na ga, dai ni du sa wa yawng hpe mung grai chyeju dum sai, sha rai na re. wa sai, anhte yawng ni a la nga ai hkrung ai mungga hpe madat la sai, ya yawng ni a la nga ai nambat 2 ahkyak ai i, lusha chyeju shakawn ai hpe bai, anhte sha num, Daw Lum Nau kaw na chyeju shakawn taw na nga ai. Anhte madu sha matu chyeju shakawn kyu hpyi ga. Hpan na Madu sumsing lamu na Yehowa Wa Karai Kasang e, na mying ni sang, htani htana prat mi hte prat mi a ring gaw, ni kaba a htum nga ai law. Tsawra Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra ban sa laban nhtoi shani hta e, nang woi bai kamsham ai kashu kasha ni, Madu a mying ningsang hpe gang let, grai wa na man ai lang de lang, anhte sit htum lu na ga ai majaw chyeju dum ga ai re. Dai na maga law de gaw, kalang mi bai anhte tsawra hkungga ai kaji kawa, sara Nagyawm Bawng Yin, alias U Jaw Ning, shi n nga mat ai, shi maning ram na sai rai nga ai, dai na de gaw, ndai Tokyo kaw du nga ai shi a kasha yan rai nga ai, anhte tsawra ai kanu kana jan, Nagyawm Ning Wang hte kanu kana jan, Nagyawm Ning Ze yan na hku na woi awn let, kawa hpe myit dum ai akyu hpyi hpawng hpe galaw la lu ga ai majaw chyeju dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai zawn na tinang a chyinghkai kawa n nga mat ai rai timung, kawa hpe myit dum let, Karai Kasang a man e sit htam na, chyeju akyu ra hpyi la ai lam, chyeju shakawn ai lam, ra raw wunli la ai lam ni hpe e galaw la lu sai majaw chyeju dum shakawn ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai na ndai zawn na nang wa man e sit htam sa wa shaloi, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe mung madat hkam la lu sai, matut nna, wenyi madu masha hpe hkam la ngut ai hpang, hkrung hkra a matu madu masha hpe mung, hkum hku dum nta masha ni hpe mahkying majan la nga ai re. Ndai zawn na, myit dum akyu hpyi hpawng hta e sa du shang lawm nga ai, nang wa kashu kasha ni hpe, hkum hku dum nta masha ni kaw na tsawra myit hte hkyen lajang ya madu masha ni hpe, anhte jawm hkam la sa wa shaloi, hkam kaja ai chyeju hpe matut nna, madu la shangun ai chyeju madu masha sharin shatai ya nga rit, daw jaw daw ya nga ai, jaw lu jaw sham nga ai, hkum hku dum nta masha ni mai hkrai a ntsa, chyeju matut nna hkan nang ya na, awng dang ai chyeju matut nna hkam la lu na ga shaman ya nga rit. Anhte hpe lusha de bau nga Madu Yesu Hkristu a mying ningsang chyeju shakawn let, madu masha hpe rau sha hkam la na ga ai sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Chyeju wa sai, ya ahkying dan hta e gaw, anhte rau sha, rawsam na, hkawn hti hkum 449 hpe e, shakawn let, num de hpang e, anhte, kaw na e, shaman ai hte, am ai hte masum hte, dai na, anhte, yawn shawai, myit dum akyu hpyi hpawng hpe e, sa na re. Chyinghkai wa hpe ngai myit dum da sha u, shi a tsawra myit hpe shingran u, wa hte bung ai mungkan hta n nga sai, shi hpe myit dum yang myit pri pru wa, shi sak hkrung yang anhte hpe htet tawn da, Yesu hpe kamsham ai ga ngu nga, sak hkrung lam hpai ni pawt gaw Yesu sha, jahtum nhtoi hta e hkye la na, chyinghkai wa hpe myit dum sha u, shi a tsawra myit hpe shingran u, nye a myit hta dum myit dum na, sak hkrung lam hta kri kri re nga ra, wa a sak hkrung lam mahkra hpe myit yu, shi hpe chyeju dum na lam sha mu. Anhte hpe yubak marai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai, Karai Kasang a shasha shatai la sai, sumsing mung chyingsha shatai la sai, Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Hpan wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-goi shawng myit hte, chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai, lanu lahku ai, mai kaja lam shagu hta su rawng su hkrang gumring gumrat ngut ai chyeju sali wunli mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu woi la mat sai rai nga ai, anhte tsawra hkungga ai, kaji kawa, Lagyawng Bawm Ying ngu ai, Wu Jaw Ying a asak wenyi a ntsa hta mung, shi shangam tawn da ai, kashu kasha, shu mashi, shu masha mahkra, yawng hte a ntsa hta mung, dai ni ndai myit dum akyu hpyi ai lamang hta e sa du shang lawm taw nga ai shawa daw tsa, hkam shawng ai hpung sha, hkumting hte kan ntsa hta mung, dai chyeju nlang hte tut nawng e, htani htana dinggrin, angan nga shun yang rit ga law. Amen. Chyeju hte jahkri naw taw la me le, 1 minit madat dai, sumla kye mayu na le, i, ten sa.